ton bawgal Allah ngal no moƴƴi kanko o ronkata fi tagu makko ngon ko waɗi wo haray hino moƴƴi ko ɗum watta ha goɗɗo hoolo Allah ɓay ko kanko moƴƴinta fi makko o waɗan ɗum soro an annabi Ibrahima ɓay ɓernde maɓɓe nden wulli fi ɓiɗɗo maɓɓe on ko ɗum taniraɓe am ɓe yahe pati mon ari meɗen faala yewtude on sey on aroyay mi waɗana on taarika seeɗa yahe yalla okku on ɓuttu ɓernde taniraɓe am ɓen ko honɗum waɗi koyɗe maɗen no musdema ndaari hiɗa tampi ko jooɗiɗa ɗon annabi yaguba yaafo dey nani neɓata ɓiɓɓe men ɓen fof maaya ɓe fof ɓe aray woni mayde ɓe taniraɓe men wonɓe fijude ɗo ɓe mayiray ɗo wa colli ɓe aray woni maygol ɓe fop e koye pay koye wonko e fijude ɗo ɓe anda ley ɓe anda dow ɓe aray ɓe fof ɓe maayay woni e jungo men ɗo e annabi yaguba ko honɗum mi waɗata joni ko honɗum mi waɗata komi gayno wadde annabajo on hey ñaamete lanniɗo sen kataki adduɗe ñaamete ɗo ñaamete lanni en foppu men en maayay baɓe men salmini on jan e kisiye iwtiri ɓawo mum baɓe men salmini on Allah okku on ɓuttu ɓernde ɓiɓɓe am ɓen ko honɗum waɗa toon ɗo on iwata ɗo yaho misira addo gawri ndin so yahaali addo gawri ndin hegge waray ɓeygure mon nden baɓe gawri o heɓota ko tina leydi misira ndin si mi yeeyi tolle ɓawo benjamin ɓe jonnata men gawri baɓe mami yaada e benjamin miñanga men piiji ɗiɗi joni yomi ɗettu benjamin ka taniraɓe am ɓen wolanelan baɓe min garata e wadde benjamin hunde ko boni yo iwtir ɓawo amen fino min heɓiroyan gawri tun hari yusufu no aynano ka baɓe min huɗike mi wattanayi le benjamin hunde yarata heɓugol mo ko boni baɓe ayni noɗo noon baɓe he si benjamin yewtiraɗi ɓawo amen ɓe jonnoyta men gawri ndin hayme yeey ton on nani ɗum baɓe newnane men ɗum ɗo min jeeji on sinano sattede ndiyan ala ko wolonollam fiyo benjamin yahu mi jaɓata fes benjamin jokka on mi jaɓɓiray hunde wotere si tawi baɓe min jaɓay ko ɗum faala ɗum mako de yewte men ɗum ɗo baɓe jon huɗa nikkelan o naɓoray benjamin naɓoron mo hay hunde waɗalimo artiron mo mi jaɓay baɓe jaɓi kon no min alande ko min jaɓi ko wi ɗon ko baɓe ko mako ɗon ko min jaɓi ɗon ɗon mi hoolaki ɗum ɗon few ɓay on yejjiti ñande mi yahuno mi halki suudu astar ndu are ɗo huɗan ɗon lango naɓɓoray benjamin artironmo hay hunde heɓatamo towna noon mi juɗɗe dow ga huɗo ɗon hakkude mon e Allah ɓattega on fo mon are ɓattega on fo mon are baɓe min huɗori e o marɗo doole Allah o lanɗo bajjo min naɓay miñama men benjamin e hoore jam min artatamo e hoore jam hunde heɓatamo hoole men baɓe hoole men ɗo min naɓaymo min artatamo e jam hunde heɓatamo min danda e miñanga men benjamin haysi hawri koye wonkili amen nden iwo mi wakkiloto ɗum ɗon fiyo miñanga men daɗo hewta e ɗo e hoore jam baɓe min huɗike yeeso ma an o Allah o lanɗo wawɗo mo ronkata e yeeso annabi yaguba Allah min huɗike yeeso ma yeeso annabajo ma on min danda e benjamin haysi ari tawde min maayay min danda e benjamin haysi min ara e mayde muɗum Allah reenu min ayna yalla reenu min ayna yo Allah reenu en ayna simi waɗali ɗum ɗo yo Allah on fof min kuddi makko ndin yo Allah fof min kuddi makko ndin simi waɗali ko min wi ko mi halfini bobo an on Allah tagguɗon lan on yo Allah renanammo aynanammo oya sayi mi ɗettuno bobo an on mi halfini lawi bobo an on artale e ngal ɗo mi halfini Allah yo Allah artiraranmo e jam moƴƴere oya sayi ha joni mi anda ko honɗum waɗi bobo an on Yusufu baben ko ko neɓuɗon makude ɗo fof ko gonga mon non
ko men woni jaɓale wowlande gonga kan. Ha baben ko neɓu ɗon mako ɗo ɗon fof ko gonga. Yahe moƴƴinon dolle mon ɗen wona hay hunde bobo an o mi halfinimo Allah. wowlanelan kan yetelan so mari ɗi mbuuɗi mon moƴƴa. Nene hay so mapaki fimo mare mbuuɗi mon ɗi moƴƴa si wona ɗum lanɗo innayi ko mbuuɗi makko. hay son hulale min mari ɗi moƴƴa. ara noon hari ɓernde amen nde gaynali weltade. sabandema honɗum min andano si lanɗo gara e min noddude ko nder suudu makko laamu ton. e ko mbo yeeti on o wernayi on kadi. Nous saurons quand nous arriverons en Égypte. Cette fois, il sera sûrement content de nous revoir. e ngal ɗo o yiya yon hiɗon ɓorni conci moƴƴi. Le gouverneur sait très bien que nous vivons une période de sécheresse et que nous dépensons notre argent pour acheter du blé et non pour acheter des habits. yehe renon hoore mon nani. baɓe men fokkiti. Yo Allah reeno on. baɓe men yeehi duwane men. Yo Allah reeno on ayna on ha ñande natuɗon ɗo. baɓe men fokkiti duwane Yo men. Allah reeno on. Yo Allah reeno on ɓiɓɓe am ɓen. jan e kisi e duuɓi e cellal e mon baɓe. baɓe meɗen tori on duwa meɗen yaade ɗo e sete yagal yallah hewtidi. ɓiɓɓe yo Allah reeno on kono hani miɗo maapi fimoɗon. ɗum no maapininmi. hay joni ɗon woni fi Benjamin ni. o woye lammijade fimon on fof kono no wa'aninmi o lanɗo ɗimmo on misira no moƴƴinande on goɗɗum. No wa'aninmi goɗɗum naka ɓernde makko fimon. baba hiɗa sikkude ɓe waɗa e kotiraɓe amen ko boni ne. annabajo on si tawi hiɗon sikkiti ko on nun kadi wiyanto yoɓe yilti to leydi misira. min tigi mi anda ko honɗum o faala kono waɗoyon hakkille moƴƴo. baɓe ko honɗo on ɗon makude ni pus menen mi wawata wadde. lanɗo on mo ɓuuri men doole cenɗe ɗen fof mi wawata fuu so hellama hoore lanɗo. annun haysi on yahali yi'ugol mo. ɗum ɗon wawata wadde sabandema honɗum fof gayni min andude joni. eɓen suufaɓe ɗon kadi on inni dambuɗe ɗen no ɗuuɗi ka makko naatugol mo kala mo ɗettu dambugal goo naatira. baben si ɓe falami wadde ko boni ɓe andina e suufaɓe makko ɓen fof. ɓay on inni ko dambuɗe buy naatugol ka makko mo kala mo ɗettu dambugal naatira ɗon on fof on wi on naatira e dambugal gootal hiɗon ɗuuɗi tilla yerɓe ɓen nanngay on moƴƴo. hay so ganali mi arata min andutude mi yatirta dambugal gotal min foppo amen mo kala natira yo dambugal feere bobam ko noon tigiri naatire dambugal gootal gootal ɗon lanɗo on wawata on yiwde ɓe waɗata on ko boni sodo gawri ndin addoron ɗon on sey ɓerɗe mon ɗen hino wawi walade. baben men nani min ara yewtudgol ɓawa konngol molngol waaju mon. si ɓe andito yimen goyi e nder ɗum koye Allah fawto ɗon ɓay ko kanko wallata kono min noon miɗo hooli no yaroton ni on yahay e jam moƴƴere arton e jam moƴƴere. ɓiɓɓe am ɓen watte yila e hoore mon fota watton yila kadi e Benjamin moƴƴa. yandi watton yila e hoore mon watton yila e hoore miñam mon.
nene hay si a mapaaki ko heɓi yusufu kon heɓata benjamin aduna. Babe ngin usay, babe ngin usay, babe ngin usay. Baben he son mapaki min hewtu e jam moƴƴere si Allah jaɓi. wattana yili e hoore ma moƴƴa ɓay seedigal hino satti no satti. Baben halfinilan juuɗe Allah jippine ɓernde mon nden. wattu yila e hoore ma moƴƴa. Yaye minani. jogi torolan wa nene ma ɓay hiɗa weliranmi wa ɓiɗɗo momi heɓi on. Nena en minani no wayi wasi ko onon jibinilan ko haalɗon kon lan huuli ɗum ɗon no moƴƴi. Hay si on anali on nani jippinen ɓernde mon nden ɗon fota. Nena en ɗan yiɗi on fota ɗan yiɗi on. boboɓe am ɓe yalla reeni on yalla artire on e jam moƴƴere. ɓe ngure ande yalla reeni on yalla aynu on yalla artire on e jam moƴƴere. sofa lan hiwroma On jarama moƴƴa lanɗo. hiɗa andi ta ɓeya kotiraɓe meɗen sappo kanan. Miɗo andi ɓe lanɗo na ɓe ɓe nodduɗon ko suudu laamu. waɗu ko wawɗa kon fof sa yiɓe inna lan faalayo min yiitu. Awa lanɗo min haaliki kadi yewtino lanfimo mi waɗa e few. Min gaynima haalande ɗum ɗon hande kadi. Si ɓe ari tum min naɓayɓe ko won ɗon ɗon hay son an ali fi min naɓayɓe few. on jarama moƴƴa may. mi olanɗo wattani ɓe yimɓe yurayɓe ko leydi kanan ɗo de ɗum ɗo gayni lan aninde moƴƴa non ɓana e feno. Ko gonga ma ko sabande ma on ɗum o noddude ɓe ko nder suudu laamu. Haaju makko o ala e ɓeya heddiɓe. ɓe yimɓe sappo heddiɓe ɗo ɓe mari ko tiiɗi e feele o lanɗo ɗo. Baben ko fi on ɗum benjamin jokkani kotiraɓe am ɓen an tigi hiɗa andi fi yusuf a tampuno fota. ɓiɗɗo an on mi ala feere simi jaɓano benjamin jokka kotiraɓe makko ɓen yahata an tigi ɗa suti ko honno joɗorɗen ɗo. E nder ɗum a faala innude ande makko nden ala e ma. an ande nde jogiɗa nden e ɗum ɗo hino seedi ayi ko e nder heege wonɗen ni simi jaɓano benjamin jokki kotiraɓe makko ɓen ɓe yahatano ɓe innayi miɗo boni ɓernde. oya sahi mi ɗettuno yusufu mi halfini layi kono e ngal ɗo mi ɗetti benjamin mi halfini Allah tagguɗo en fof on. Hey kam miña am beñe ma ngardu gata ngu puccu hawru e ma ma ɗum babe nginne ko men woni sabu mu hangu hawru e ma. Potite.
haala nin ko honɗum waɗan ɗon baben ha baben no hiɗiri yonni ange kotoma Yusuf ko baben an yiɗi lan kon ɗum no duwa wadde haalne lan fi hon ɗum lanɗon misra yiɗi lan e wiya allantaw Annabi Yusuf hiɗa yatta hiɗa e jam konno Sulayka sifori fus o jokka sina rewgol Allah subhanahu taala a anditi ñande goo mi yettinoma minni mi arata nawlude julera ha konno ni ala yahude a faala sinudemo o kono no woni wa'ude ni fi makko welaylan tu woni sabu on ɗum darni en ɗo anda honno wonɗen e warrude sabu no babe men haalanno en yen sendito ko natugol meɗen wo yen sendito mo be men natira e dambugal sabu on ɗum darni en ɗo haysa anaɗe ono yeeye tun min e mi ñagan ɗo meɗen mari komin yewta yeye habe min e makko min yita ɗo mi hewtoto on ɗo joni hay so anaɗe mayi accen ɗo ɓiɓɓe yaguba ɓen kono taw waɗi ko ɗo wadde men kon de o nani nayo warro ko wanno ɗon de o yasay kon haysa anaɗe min taw yeeyon mayi ɗon anditi adudi jettan ɗin babendi sendito ɗen pecce tati woɗen ɗiɗo ma tato yeey mo kala natoya haɗo en tampali o nanani lan buume yeeso mon ngo woto jaɓude suufa ɓen yiya on nani anduɗon suuɗo yeeso mum ngo ma son yi anduɗo lan ɗon wonɗo ko gollude ko la suudu laamu ngon suuɗo yeeso en yiidoye ko be mbal koni woto jaɓude suufa ɓen yiya on i golliren noon habbe taw ko to en ha ɓe ɗo gayna feƴƴude e nder ɗum so ɓe gayni feƴƴude on se en yewtay ko ne yewtude ko may non joni Zad Asir Yahe Simeon e Robi onon kadi yaade Dan angen aftani yaade Asaker e Zabolo yaade onon ɗo tato kadi yaade ɗum iwri ko kanan men iwri koni men arino teɓɗo ene ɓe baba gotoɓe sappoɓe ɓe ardali e mon e ngal ɗo ɓe ko ɓawo saare taw neɓata kamɓe kadi ɓe hewta ɓe arude naate
en yiɗino gouverneur jon no mi yir noon o yiɗi en wasi ko enen iwdi e nder reedu goturu no wanila wasi mi yino mo nokkugo mais mi famal tun kanko honto mi wonali wama an min miyemo tun ɓerɗande mettalan so yila wanela wasi o yi ko won konko ɓernde an min si mi yimo mi weltota ko fewu min kadi yartilam faala yiide lan ɗon koni mi hoolaki so arewen yiide ɓey mo ɓe men ko nder dambugal goto natirɗen